Yog na. Kuv tsis tau npab li. Koj tsis tau npab, peb npab txheej ne. Hais los tsis nkag siab. Yog kawg. Tso kuv ntag xwb. Plaub. Plaub thiab. Ub, plaub zus loj zog xwb. Cov nej plaub nej twb noj ib pliag kuv sim kaum. Muaj ib teg diam yim li yus. Ib, ob, peb, plaub, tsib. Tsis tau khaws npaj li. Kuv mas dav hais mas kuv txawm xaib tas kuv yeej tso. Ua tau npaj os, yog tsis noj npaj txhob los tsev. Ob txhiab. Npaj yeej. Nyiaj tuaj pauv ntaus npaj. Tsuj. Yeej npaum txog koj. Koj txhiab. Tej txhiab, tau txhiab. Ob txhiab xwb. Ob txhiab plaub na. Raws koj raws yog peb yog. Kuv raws tsis tau. Kuv xaib diam lawm xwb. Ob txhiab plaub thiab. Ces koj mus qhov ces koj 82 tiag. Plaub txhiab. Leej twg? Koj tuaj. Koj twb npaj plaub ne. Rau, rau txhiab ne. Koj tso yog thiab. Kuv tso. Kom mus 2.2 plaub txhiab. Leej twg? Koj tuaj. Ces kom yog tsis xav xaiv npaj li. Tsis tas xaiv peb yog tsis paub xaiv npaj na. Tsis tau noj ib teg li. Peb cov no tsis paub xaiv npaj li na. Twb ua ntej ntsis mam dos qab thiab tua no. Diam los wb saib diam ko na. Wb saib xwb na. Koj noj peb, koj yeej peb li koj noj mus. Kuv mas txawj hlub koj. Nam Hmoob Lees ntawd. Nam Hmoob Ntsuab no mas. Tso tuaj, nej tso tuaj. Los ib teg tias. Nej twg na? Nws twg tseem tso sai sai tam sim no ntshe khaws npaj tsis teev hab no. Yog tim no hab ib qho thiab. Kuv tsis kam, kuv li kuv tsis kam. Ob txheeb thiab sav. Ob txheeb, ob txheeb thiab. Tus twg npom npom mus peb plaub mus. Koj ntej xwb. Ib tug mus tshaj kiag mas, tshaj kiag ces kom cov diag kiag. Ib mas noj mus na, cuaj mas txhob nug txog. Koj mas yeej cuaj na. Tej yim tau sab, kuv li xwb ntag. Cas txawv los. Tso tuaj kuv tso peb tso nrad os. Rau txhiab rau. Tsis los noj ib teg li os. Tsis los noj ib teg, poob ob teg loj ib loj. Ntau tag, peb txheeb. Kuv tso tuaj. Ub, kaum. qab kum na. Ob txhab plaub. Ob txhab plaub, plaub. Txhab plaub. Kawg kiag. Ob txhab kaum rau twb kom yuav dhia kiag na. Yog lam. Yog mas muaj dab tsi zoo li yog. Saib tso. Kuj luaj li. Cuaj tiag. Dub ho. Kuj sov li. Yog qhov no na. Yog tso tus na. Ib pliag kuv txhob ua tseg tso. Muaj, kuv twb npaj nej pom tas. Muaj peb txhiab. Peb txhiab. Tuaj tiag yuav cov tau paub yog. Kuv kev lom zem mas. Saib koj lub fev pom mas kuv muab kov koj lub fev mus mas koj tsis tau hom thiab. Nyab Laj ntos ib ob caum li cas. Ob ces plaub ne. Kuv twb ob txhab kaum, kuv ob txhab kaum li. Kuv twb ob txhab. Kuv tshuav koj xwb kuv mam tso koj pem. Camera txawm no leej twg pov npaij pom. Ob txhiab. Koj nga ib pob yeeb loj haus, koj yog cum thiab mas yog tus mam lawm seb. Cov quav yeeb quav yeeb cov tus mam. Cuaj. Yim. Peb plaub nyog yim tau ki. Tuaj. Ntaus kwv tsib txheeb tsib txheeb. Plaub txheeb, plaub txheeb, ib ob txheeb, ntaus kwv tsib txheeb tsib txheeb thiaj laiv ntau. Twb siab yom. Thaib ntawd. Ib xya. Cas coob dua li os.